Ulwar with Martin Angolo. Shut down, Dave. Tinder, eh? Tinder, being severe. Tinder, yeah? Ní brian sé. Tinder, ní brian sé. Chasamir Tinder actually, agus táid dolamach ar fá cúplaín inis. Cogard agus, you know, táid, yeah. Éist le Martin. Thór an grá, fiber bit tá gach rud ólas a gumsa. Tatní an duaiteoirí le ná. Má hepinart, lánart. Bíag misnach agat. Tá tú bheith nán Léirithe lo. Tá neart smitúirt an nacht. Uaidh le dea. Cén siú rís? Dahad. Tá an léine sin an jazz. Ach, tá sé róbheag. Díl tóigh daoine thu, ach sin tau, torlíonn sé. Slán. Slán. Slán? Adios. An rud is tábhachtaí, bí crógach. Well, sin é, bhfuil mé crackan inis. Dea-scéal, tháinig an cholíneacha isce i dtrá Martin arás dír cinní seo agus inis tá sin rá agus ag siúlamach lena chéile.